sekarang kita berlanjut lagi syuting keluarga Tetean, masih di tempat yang sama dan masih bersama bintang-bintang yang sama, dan terutama bersama Batuk Baru dan masih banyak lainnya yang lagi prepare untuk syuting bersama keluarga Tetean. Kesuwen, kesewun. Oke, kita lanjut lagi. Cek itu. Kita lanjut lagi syuting guys, dan masih bersama keluarga Tetean dan masih di tempat yang sama. Apakah yang akan terjadi, kita saksikan bersama. Check it out. Loh. Orang ngerti rumah. Coba orang itu mah terus ngangeng-ngangeng ning. Jadi jalan motor mobil. Mata suwe ya sel nambah mlebu. Ya. Loh. Loh. Kita berumah tangga, tetapi belum. Jangan bersedih. Kayaknya ini udah terlapin gimana? Kondisi baru petani, roh, loh. Loh. Wajar makin gulur ya, gulur. Pagi apa ya? Kadang teman yang di sekolah bisa kadang. Siro. Loh.
Zero. Tuh. Bisa kayaknya cepetan curi. Sekarang tinggal tukang. Iya, betul tutup ya. Zero. Tuh. Loh. Teleponmu kan umur ya. Oh. Sore dari dia sih panas makanya. Kameramennya panas. Loh. Orang kode Loh. Iya pak kan cerita itu sekarang gue ngomong bisa gitu nggak ada makan apa kok terlambat Zero. Loh. Iya pak. Bisa gitu ada makan. Awan kok nggak terlambat? Terus bar ngomong terlambat kali matang istri KB ya soalnya kita kan ngomong Zero. Loh. Iya pak. Bisa gimana dulu makan? Awan kok nggak terlambat? Sering ngomong terus dong pak terus di sini rek berdoa nang di saya juga tahu rek dapat terbong oh pantesan apa ini oh ya main bareng oh ya main bareng terus banget dulu bos terlambat ya Durung. Tadi gue kan di atau cuma katanya di sekolah di Pak. Sekolah di Pak. Pas. Oh iya Pak, aja semangat. Salim ya. Kira. Loh. Oh iya pak, kok di sini masih ketinggalan ya? Iya pak, tasnya pak, dibawa kenapa? Iya, pak. Distro sini kan. Gopai.
Goodbye. Goodbye. Loh, Kauman Gombong Kebumen. Wetan Pasar Gombong, Pak. oh iya main bar. Oh iya main pemain kau benar ya. Nge-es gobil. Terima kasih. Loh, orang, loh. Bermain, mak. Wis, Bun, anak makan. Mau sih, ya. Ya, loh. Gerejekan. Nang di Mas. Hah? Orang di sana. Apa urung, Mas? Ya urung. Oh iya. Urung. Ya, ya kau takkan sih soalnya kau. Mana sana makan ya? Ya Pak, takkan iya Pak. Lagi aku makan mang sekolahan dia. Oh, ketawal. Iya, Cero. Loh. Ya, Pak. Alhamdulillah. Akhirnya bisa sekolah juga ya. Iya. Yo, cek. Oh. Loh.